Kalaallit niviarsiaqqat ukiukitsut pinngitsaaliissummik nakorsaninngaanniit 1966-ip 1975-illu akornanni spiralilerneqartarsimapput. Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen pisimasoq pillugu Inatsisartuni immikkut ittumik eqqartorneqarnissaanik qinnuteqarluni Inatsisartut allattoqarfiannut allagaqareersimanerarpoq. Inuit pisinnaatitaaffiini innarliineruvoq annertooq, pingaartumik aamma uagut kalaallit inuiannguit ikittunnguulluta amerliartornissarput. Allaat ernumagalugu taamaaliortoqarsimanera tupinnartorujussuup tungaa miilaarneqaaq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Niviarsiaqqat naartunaveersaaserneqartarsimanerat kingusinnerulaartukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Naammagisimaarparput aamma naammaginarneruvoq. Illersornissamut isumaqatigiissut una ippassaq atsiorneqartoq pillugu nunatsinni politikkikkut suliaqartunit ilaatigut taama oqaaseqarfigineqarpoq. Isumaqatigiissusiornermili kalaallit politikerit akuutinneqarsimanerusinnaagaluartut aamma isummerput. Illersornissamut isumaqatigiissut atsiorneqartoq. Tamakkiisumik isugalugu iluarinartoqartipparput. Naammagisimaarparput. Tassa naammaginarneruvoq. Illersornissamulli isumaqatigiissutip suliarinerani. Nalunngilara naalakkersuisuussutagut uagut Inatsisartut Folketingimi ilaasortaatitarput sukataarutigisarsimagaat peqataatinneqarnerulernissarput, issiaqataasarnissarput, oqaloqataasarnissarput, taamaammat una naammagisimaarpara. Illuatungiliuttulli allatut naliliipput. Kalaallit akuutinneqanngillat. Una kalaallit isumaqatigiissutiginngilaat, danskinut ukua Folketingimi partiisa isumaqatigiissutaat naalakkersuisunut isumaqatiginninniutitut atortussaagaluartoq. Kisianni tassa soorlu oqartunga naalakkersuisuullatsiarninni apuussimasakka, kisiisa massakkut akuerineqarnera ajuusaarutigilaarpara. Suli ingerlaaqqissimasinnaagaluaratta. Naammaginanngitsorujussuartut oqaatigisariaavoq nunatsinni partiit tassami oqaloqatigineqarnatillu isumaqatiginninniarfigineqanngimmata. Kisianni aamma oqartariaqarpugut pisinnaatitsisut taanna piginnginnatsigu aamma ataatsimiititaliap ilaasa aqqutigalugit. Taamaattumik aamma pisariaqarluinnarpoq tamanna allanngortissallugu. Upalungaarsimanermut ilinniarfimmik pilersitsisoqarnissaa illersornissamut isumaqatigiissummi ilaavoq. Siumut 2013-imi upalungaarsimanermut ilinniarfimmik pilersitsinissamik Inatsisartunut siunnersuuteqareernikuusoq Doris J. Jensen nassuiaavoq. Taamaammat isumaqatigiissut iluarisimaarpaat. Maannakkut una alloriarfiusoq Siumuminngaanniit iluarisimaarparput, inuusuttortatta periarfissaqalernera ilinniarnikkut aammalu qaffasinnerusumik ingerlaqqinnissamut periarfissaqarnissaa, ilinniartitaanerup suli annertusarneqaqqinnissaa taanna soqutigalutigu. Illersornissamut isumaqatigiissutip atsiunnginnerani nunatsinniit piumasaqarnerusimasinnaagaluartut Demokraatit isumaqarput. Soorunami ilaatigut immaqa pakatsinalaarpoq isumaqatigiissutip imarisaa siornerni allanngungaarnani massakkut atsiorneqarmat. Taamaalilluni piffissarujussuaq atorneqarpoq. Taavalu inerititaa nanaak piffissap ingerlanerani, taava ima paasillugu annerusumik piumasaqarsinnaagaluarpugut. Ilaatigut ilinniaqqinnissannut suliffeqarfinnullu ilaatigut aaqqiissutaasinnaasunut nunatsinnut innuttaasunut inunnullu ataasiakkaanut iluaqutaasinnaasumik sulitikkuunerusumik angusaqarsinnaanerput qulakkeerniassallugu kissaatiginarsinnaagaluarpoq. Illersornissamut isumaqatigiissut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit Vivian Motzfeldtimit Siumumeersumit aamma illersornissamut ministerimit Morten Bødskovimit Socialdemokratinimeersumit Københavnimi ippassaq atsiorneqarpoq. Coronavirusip tuniluutitaquttarnerani imigassat aallakaarunartullit sumiiffinni assigiinngitsuni matuneqaqattaarnerat arlalissuit eqqaamassajunnarsivaat. Imigassat taamani matuneqaqattaarmata kommunit naalakkersuisunut qinnuteqaatigisarpaat. Naalakkersuisulli nammineerlutik imigassamik aallakaarunartulimmik matusisinnaanngulerput. Siunnersuut peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip siunnersuutigaa. Naalakkersuisut nappaatinik tuniluuttoqartillugu imigassanik matusigallartarsinnaassapput. Kommunilli arlaannik peqquteqarlutik imigassamik matusigallarnissamik naalakkersuisunut suli qinnuteqarsinnaassapput. Biililinnut nutarisiassaq pingaarutilik maanna saariartigu. Upernarniasaarnera peqqutigalugu assakaasunik quasattorsiutinik atuisinnaaneq maajip aallaqqaataanut killeqaraluartoq politiit immikkut akuersinerisigut kommunit ilaanni maajip 15-iata tungaanut sivitsorneqarnikuuvoq. Sumiiffiillu ilaanni quasattorsiutinik assakaasunik atuisinnaaneq sivitsorneqaqqittoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Avannaata Kommuniani aqquserngit suli quasassinnaammata assakaasut quasattorsiutit maajip 31-ata tungaanut atorneqarsinnaanerat immikkut akuersissutigineqarpoq. Kommune Qeqertalimmi aamma sivitsuusoqarpoq. Tamaani assakaasut quasattorsiutit maajip 22-ata tungaanut atuukallassasut immikkut akuersissutigineqarpoq. Qeqqatalik Kommuniani Nuummilu maajip 15-iat ilanngullugu immikkut akuersissuteqarneq sivitsorneqassanngilaq. Sumiiffinni taakkunani assakaasut quasattorsiutip maajip 16-iani peerneqarsimasussaattutik. Kalaallit niviarsiaqqat ukiukitsut pinngitsaaliissummik nakorsaninngaanniit 1966-ip 1975-illu akornanni spiralilerneqartarsimapput. Pisimasorlu pisortatigoortumik qulaajarneqassasoq Naalakkersuisunit kissaatigineqalerpoq. Taannaannaanngilarli. Inatsisartunimi piaartumik qaqinneqarnissaa Naleqqamit aamma kissaatigineqarpoq. Naartunaveersaatit spiralit ima ittut 4500 kalaallinut niviarsiaqqanut piffissami 1966-ip 1975-illu akornanni ikkunneqarput. Pisimasoq spiralkampagnemik taamani taaneqartoq politikerit uissuummissutigeqaat. Det, der virkelig støder mig, det er, Meeqqat 18-it inorlugit ukiullit, 13-it tungaanut ukiullit spiralimik ikkussiffigitissimaneri mamiasuutiginerpaavara. Niviarsiaqqat atoqateqarsimanngitsut ilanngullugit kanngunarsaaneruvoq naakkittaatsuliornerullunilu. Danskimmi oqartussaasui kalaallit amerliartoqqunagit spiralilersuinissaminnut inassuteqarsimasut. Ilumoortumik qulliuvunga uanga. DR-ip podcastimik tusarnaagassiliareqqammisaani erserpoq. Inuit pisinnaatitaaffiini innarliineruvoq annertooq, pingaartumik aamma uagut kalaallit inuiannguit ikittunnguulluta amerliartornissarput. Allaat ernumagalugu taamaaliortoqarsimanera tupinnartorujussuuvoq tunua amiilaarneqarpoq. Amiilaaqqaqaluni pisimasoq pillugu Inatsisartuni immikkut ittumik eqqartorneqarnissaanik qinnuteqarluni. Kisimiikkama ilaa taava meerartaarusuttuaannarama. Inatsisartut allattoqarfiannut allagaqareersimanerarpoq. Kissaatigalugu immikkut ittumik piaartumik suliaq taanna amiilaarnartoq eqqartussagipput taavalu politikkikkut qulaajaasoqarnissaa aallartinneqassasoq. Pisortatigoortumik qulaajaasoqassanersoq Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaasa Det er også taget op i en offentlig debat i Grønland. Aaja Chemnitz Larsenip danskit naalakkersuisuinut apeqqutigaa. Qulaajaasoqarnissaalu naligiissitaanermut naalakkersuisup piumasaraa. Jamen, vi vil kræve, at man får en redegørelse, der fuldt ud fortæller, Uagut piumasarissavarput suliniut tamaat pillugu qulajaasoqarnissaa, suut kingunerai, kingunerluutai suusimappat, kiap aalajangigaraa, qassit eqqugaappat, ilisimasagut tamarmik saqqummiunneqassapput. Pisortatigoortumik qulajaasoqarnissaanut apeqquteqarnerup saniatigut innuttaasunut kajumissaaruteqarusuppoq. Så derfor kan vi kun opfordre til, at kvinder, der Taamaammat arnat kajumissaarusuppakka oqaluttuarineqartut tusareerlugit eqqarsarpata namminneq aamma immaqa assinganik pineqarsimallutik, immaqalu killissamik qaangiiffigitissimallutik, taava nipituumik oqaatigissagaat. Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaat Aaja Chemnitz Larsen pisortatigoortumik qulajaasoqarnissaanik danskit naalakkersuisuinut apeqquteqarnerata saniatigut pineqartut kingunerluuteqarsimasut tarnip pissusiinik ilisimasaqartunik katsorsartinnissaat aamma qinnutigaa. Peqqinnissaqarfimmi nittartakkat peqqik.gl aamma doktor.gl suli atorsinnaanngikkallartut Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiipput. Nuummi innuttaasut doktor.gl peqqinnissamut tunngatillugu siunnersortinnissamut nakorsaatinullu pisartakkanut nutaamik allagartaliunneqarnissamut atortaraluarpaat. Tamannali suli periarfissaanngikkallarpoq. Taamaammat Nuummiikkuit peqqinnissamullu tunngatillugu siunnersortinnissat piffissamilluunniit inniminniinissat kissaatigigukku Dronning Ingridip peqqissaavia ullaakkut nalunaaqutaq 8 qaangerlugu 8-iniit 10 tungaanut 80 11 11-mut sianerlutit attavigisinnaavat. Imaluunniit nakorsaatinut allagarsiussamik nutaamik pissarsiniaruit ammanerata nalaani Dronning Ingridip peqqissaavianukarsinnaavutit, tassalu ullaakkut 8 qeqqaniit ualikkut 4 qeqqata tungaanut. Peqqinnissaqarfimmut sianerfissat Naalakkersuisut nittartagaanni aamma nassaarineqarsinnaapput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, tassa nunani allanit nutaarsiassat massakkut saqqummiutissagatsigit. Взамен утратившихся. Vladimir Putinip Ukrainemi sivisuumik sorsuttoqarnissaa piareersaleraa. 9,99. Amerikami naalagaaffiup isertortumik paasiniaasartuisa pisortaata Avril Hainesip oqaatigaa. The next month or two of fighting will be significant. Taassuma naliliinera naapertorlugu russit Ukrainep kangisissuani Donbassimi tiguaanikuunertik Ukrainep sinneranut matuersaatitut atorusuppaat. We assess President Putin is preparing for a prolonged conflict. Præsident Putin Ukrainemi sivisuumik aaqqiaginngittoqarnissaanut piareersartoq Donbassilu qaangerlugu tiguaarusuttoq naliliivugut. Kinami illoqarfissuaq Shanghai coronavirusertoqarnera peqqutigalugu marsip naalersorli sukannersumik matuneqarpoq. Piffissarli kingulleq ammaassiartuaarneq aallarteruttortoq ataasinngormat misissuinersuaqareersorlu sukannersumik killilersuineq eqquteqqinneqartoq AP-p allaaseraa. Kinamimi coronavirusertoqanngilluinnarnissaanik politikkeqartoqarmat illoqarfissuarniluunniit amerlanngitsunik coronavirusertoqalersillugu sukannersumik killilersuisoqalersarpoq. Kinallu coronavirusertoqanngilluinnarnissaanik politikkeqarnera naalagaaffiit peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffiata WHO-p qaqutigoortumik isornartorsiorpaa. WHO-mi nunat ataasiakkaat coronavirusip tuniluunnerani periusaat qaqutigorujussuaq isornartorsiortarpaat. Matumanili Kinamik isornartorsiuivoq. Kinami immikkut ilisimasallit oqaloqatigaagut maannakkutullu periuseqarnerat attanneqarsinnaanngitsoq anngupparput. Allanngortinneqarnissaa pingaaruteqarpoq. WHO-p qullersaa Tedros Adhanom Ghebreyesus tusagassiortunut ilisimatitsinermini taama ilaatigut oqarpoq. Nuup Utoqqarmiut Kangerluarsunnguullu akornanni Innaallagissap aqqutaata aqagumiit aaqqissuunneqarnerani qamittoortoqaratarsinnaanissaa Nakussiorfimmiit aarlerisaarutigaat. Nuummi siorna ukiuugaa qamittoortoqaqattaarnera Nuup Utoqqarmiut Kangerluarsunnguullu akornanni Innaallagissap aqqutaata ilaani, tassa kaapilip kittorartitersimaneranik pissuteqartoq, taamaalilluni iluarsaanneqartussanngorpoq. Nuummi siorna novembarip naajartulernerani decembarillu aallartilaarnerani qamittoortoqaqattaarnera illoqarfimmi najugaqartunut misillerfigineqangaatsiarpoq. Nuup Utoqqarmiut Kangerluarsunnguullu akornanni Innaallagissap aqqutaata ilaani kaapili anorersuarnerata kingunerisaanik annertunngitsumik kittorartitersimasoq decembarimi paasineqarpoq. Taakkua kittorarnerinit kaapileeqqat amuullarsimapput imminnullu attuunnerisigut qamittoortiteqattaarlutik. Taamani aaqqinneqarallarput aasaanerani innaallagissamik atuineq annikillippat tamakkiisumik iluarsaanneqarnissaannik neriorsuuteqartoqarluni. Iluarsaanneqaqqinnissaallu sisamanngorpamiit ullualunni ingerlanneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamanna qamittoornermik kinguneqaratarsinnaasoq Nukissiorfiit Facebookimi quppernermini paasissutissiipput. Suliaqarneq sila peqqutaalluni kinguaattoorfiusinnaasoq aamma sillimaffigineqartoq ilanngullugu allapput. Innaallagissap aqqutaata aaqqissuunneqarnerani isumannaatsumik suliaqartoqarnissaa anguniarlugu iluarsaasisoqarnerani Nuummi ajornartoornermi innaallagissiorfik generatori dieselilertoq atorneqassaaq. Tassalu Qanoruumit nutaarsiassat Eqqaamallugu silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq takusinnaagakku. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.